E wi, vwala, ankor enn fwa, nou retourn isi lo nou platform Link Up. I sa landrwa kot bokou bann topik ki ganny anmennen e nou debat lo la, e nou fer bann dimoun osi reflesir lo bokou bann topik. Ozordi, nou topik ki nou pe anmennen se poverty mindset. Alor, ki mannyer nou, nou kapab ed bann dimoun pour touy en pe sa lespri kot nou pov, nou vilnerab? E ozordi, nou pou annan de dimoun ki pou ek nou lo panel pour nou kapab abord sa size. Nou a rezwenn zot dan en pti moman. E wi, vwala, nou retourn ankor isi lo nou platform Link Up. E parey nou konnen tou dimoun, Link Up i sa platform kot nou anmenn bann diferan topik ki nou kapab diskit en pti pe lo la e fer dimoun en pe reflesir e anmenn bokou kestyon. Ozordi, topik ki nou pe aborde, se sa ki nou dir poverty mindset. Alor, nou toultan annan sa lespri, nou toultan tann dimoun kot i koze, i dir, mon pov, mon vilnerab. Me ozordi, nou annan nou de dimoun ki isi lo nou panel, Msye Peter Rosely, ki bokou dimoun i konn li, e Onorab Satya Naidu, ki osi la avek nou. Nou welcome zot ozordi lo nou set, e pour nou kapab koz en pti pe lo sa topik, poverty mindset. E nou, nou pe ekspekte ki letan nou sorti la alafen, ki bann dimoun i kapab ganny en bon ledikasyon lo sa kalite fason panse, mantalite osi ki nou annan. OK, mwan mon pou demann nou de dimoun pour kapab entrodwir en pti pe zot lekor e en pti pe kwa ki zot fer. Nou a konmans avek Msye Rosely, ou menm. OK, Peter Rosely, mon en konsiltan biznes. Kot mon deal, mon spesyaliz, i en gran size, entrepreneurship, me mon spesyalite i dan ideation, kot ou detekte lide e apre devlop sa lide, komersyaliz li. Sa en pe mon for ki mon focus lo la. Vwala, Msye Rosely, mersi bokou pour vini partisip avek nou ozordi. Msye Naidu. Dabor, mersi Rodney pour sa lenvitasyon, pour donn mwan sa loportinite, e mwan, mon elekte pour distrik St Louis dan Lasanble Nasyonal, e byensir, mon deservi en rol reprezantatif, kot mon reprezant lavwa mon bann zabitan dan mon kapasite konman manm elekte. E alors, ozordi, mon pou osi ganny sans pour partaz lopinyon bann dimoun dan bann lenteraksyon ki mwan mon annan an sa ki konsern topik ki osi pe ganny prezante, akoz avan, mon ti'n konsey serten manm dan lakominote pour rod ki zot perspektiv. So alors, mon osi pe deservi sa rol, non selman konman Onorab Satya Naidu, me osi konman reprezantan mon bann dimoun. Mersi. OK. E vwala, nou pe koz lo sa ki nou dir poverty mindset. Si nou pou vreman abord sa size li menm, ler ou tann sa poverty mindset, ki ou kapab, ou menm konman Msye Naidu, ou menm, ki ou kapab dir nou lo la en pti pe? Well, poverty mindset, se ler ou pe regard sa size dan li menm, pa neseserman lo en laspe finansyel, me plito lo mantalite ki en dimoun i dwatet annan pour sirmont serten lobstak, me malerezman sa mantalite ouswa sa lespri, lo lafason ki nou regard sa bann lobstak, i fer ki nou restrikte nou lekor e nou pa neseserman atenn serten lobzektif ki nou ti a voudre atenn dan lavi. E i annan tou posibilite pour atenn sa bann lobzektif dan lavi. Me malerezman, nou fason panse ouswa regard keksoz i anpes nou atenn sa bann lobzektif. So, pour mwan, ler mon pe regard poverty mindset, i kapab en size ase vas. I kapab annan serten valer osi ki sa dimoun i dwatet annan, me i manke pour li kapab bouz ver en pa an avan an sa ki konsern zot lavenir pour zot menm konman endividi. Ya. Msye Rosely, ki fer mon ti ava ou anmenn nou en pe ou perspektiv lo sa size. Anyway, sa, mon kontan ou'n servi sa mo mindset, en. I en leta lespri, OK? E ler kekfwa ou a demann mwan si i annan povrete Sesel, mon pou dir ou wi e non. E as long ki mon believe ki en dimoun ki nou pe klas li konman pov, i annan en fanmir, i pa sipoze pov. Apre nou kapab get bann dimoun osi ki, mon pa le servi sa mo, vilnerab. Meton bann dimoun aze, dimoun en koup, toulede i annan 60, enn 65, enn 69. Kanmenm ou pou come up avek bann poverty alleviation tools avek zot, i pa pou marse. Me i annan sa group ki mon pe get li ankor ase zenn, kot i sagrinan pour war en dimoun i sorti dan son lakaz bomaten, i vin asize devan laport, nou servi sa mo drage, konmans demann isi, al rod sibstans, mon pa pou kapab aksepte sa dimoun dan sa kategori. Prezan ler nou go back historically, Sesel, mon rapel mon lepok, mon granmanman, mon pe koz lo la, nou ti konsider Sesel dimoun ti mizer. Me apre ki en pe letan, sa tranzisyon, zis en zour nou tann i annan povrete at 40% Sesel. So, i pa en keksoz ki nou'n redwir li, me nou'n fer li monte, e pour mwan, mon konsider li kekfwa in ganny institutionalize, in ganny servi parey en zouti marketing, prezan tou dimoun ki pa anvi ed son lekor, sa mindset, i met li dan sak povrete akoz i konnen i pou ganny something out. Me selman an zeneral, now, si you go today, ou pou vwar ki the level, nou pa pe koz lo la, mon pa tann personn koz lo la, me i annan en kantite keksoz ki'n ganny fer in the background, ou pou vwar ki sa 40%, dan 2020, 22 ou 21, in desann 5 point something, e 2023 in vin 5.6, mon krwar. 6%, yeah. E i annan en kantite travay, kekfwa taler nou ava koz lo la, mon ava eksplik zot bann dimoun ki'n zwe bann rol, bann intervention ki'n pase, me it's a great stride, ok, kot nou'n war nou'n sorti 40, akoz mon rapel en fwa UNDP ti vin isi, ti fer en workshop, ti dir ki 4% nou popilasyon i below the poverty line. Prezan nou, nou bezwen gete. World Bank or lezot lorganizasyon enternasyonal i dir ou, en dimoun ki pe ganny below 2 dolar par zour, i ganny konsidere konman pov. Pov. Me pour nou, World Bank, nou apel sa the Multidimensional Poverty Index, i koz 6 dolar. Ok? E se nou bezwen, ler nou pa get zis pri lavi, nou bezwen get standar lavi tou, an konparezon. So, kekfwa i annan erosion dan bann kek bor, me selman, the mindset pour mwan, nou bezwen annan ankor en marketing situation or marketing tool pour nou reconvert sa bann dimoun ki'n met zot dan sa sak povrete. Mon pa dir napa, i annan dimoun vreman i difisil, me nou bezwen al fer an in-depth research pour konnen si i annan dimoun Sesel ki pa ni ganny li 5 dolar par zour pour li sirviv Sesel. Ok? So, mon get li koumsa, mwan. Me eski nou panse ki en mank dan ledikasyon finansyel, si nou baze lo kote finansyel osi, en mank dan sa ledikasyon finansyel, i kapab ede pour ede sanz sa mantalite en pe? Msye. Wi, zisteman, i annan en ta koze lo ledikasyon finansyel e an sa ki konsern linisyativ ki dwatet ganny pran lo Departman Ledikasyon, an sa ki konsern lo nivo skoler, pour nou kapab met serten valer an sa ki konsern lenportans ler ou resevwar en saler, ki mannyer eski ou depans sa larzan, ler ou'n fini antre dan lemonn travay avek sa ta responsabilite ki en dimoun i annan, ki otomatikman vin avek presyon. How are you going to cope with financial pressure? Ki mannyer eski ou pe al deservi ou finans dan en fason ki responsab, kot ou kapab fer savings, e ki mannyer eski ou kapab itiliz sa savings pour ou kapab atenn serten lobzektif dan lavi. Alor, i annan en nesesite, non selman pour nou zis koz en fwa, de fwa, me selman pour nou kapab vreman drive the agenda an sa ki konsern ledikasyon finansyel. Bon pe fwa in ganny koze lo nesesite pour fer sa travay. Mon konnen Msye Rosely, dan son kapasite pour li, in deservi son responsabilite ouswa son forte pour pas sa konesans avek en kantite dimoun. Be nou bezwen plizyer Msye Peter Rosely pour vin devan, pour fer le neseser, pour kapab drive the agenda, akoz this is the best way ki en dimoun i kapab tir zot dan bann sitiasyon ki zot pa merit ladan to begin with. This is where the mindset has to change drastically ler nou pe regard lo sa laspe financial education, e mon konnen pour dir Labank Santral, zot in fer en linisyativ kot in annan en cohort bann etidyan ki'n pas dan bann formasyon. Me kestyon se, ler sa etidyan in fini aprann sa ki li merit pe aprann, eski i pe pas sa avek en lot atraver konesans ki'n gannyen, ouswa i pou zis gard sa konesans avek li, ki pou zis dan son lentere pour li? So, alors, mon krwar, menm lo en baz kominoter, i dwatet annan en mouvman dan sa direksyon. Dan tou distrik nou annan en sant. Nou kapab itilize, me ankor enn fwa, kestyon se ki kantite dimoun pou pran zot Sanmdi apremidi, pou vin devan, pou asize, pou aprann sa size. Alors, otomatikman, ler nou regard bann dimoun ki pe fer byen, en koup ki osi annan de zanfan, e zot ganny en saler ki vin, dizon, nou pe dir 25 000, as between a couple. E zot konnen mannyer pou itiliz zot larzan antre zot, an sa ki konsern responsabilite ki zot annan, e ou fer en konparezon avek de lezot dimoun ki osi en koup, ki osi annan de zanfan, e menm kantite larzan, be si zot mank sa konesans, sa ledikasyon finansyel ki zot dwatet annan, zot pou trouv zot dan plizyer sitiasyon ki zot pa merit ladan ozordi. So alor, i annan en gran nesesite pour nou fer le neseser, pour nou drive the agenda, e mon konnen i kapab annan en lesey, de lesey, trwa lesey, me mon santi ki si nou persiste dan sa lobzektif ki nou dwatet annan, a en serten pwen, apre en pe lannen, mon krwar nou pou annan en zenerasyon ki pe grandi, si nou donn zot bann zouti neseser, zot pou kapab pran bann desizyon baze lo lafot ki ganny komet par nou bann dimoun ki napa sa konesans. So, se sa mon perspektiv. Mersi. Msye Roselio. Anyway, mon vreman, mon 100% dakor avek ki Onorab in dir. Nou annan bann intervention, mon osi mon involve avek Labank Santral. Me pour dir ou frankly, i pa pe reach the right target. Mon konnen zot in empower en bon pe zenn, bann manrmay ki ti pe lekol, SBSA, ki konpran finans. But parey Onorab in dir, eski prezan nou pe al lo teren? So what is our target market? Target group, I mean, eh? So, si nou pe target en group prezan, parey Onorab in dir, eski nou pou ganny sa bann dimoun? So, si nou pe mazin the conventional way of fer meeting piblik dan lasal, ou pa pou ganny dimoun. So, nou bezwen rod ways and means, bann innovative ways pour nou go down. Prezan, let's go down to the education of the people ki nou anvi aranze. So, en dimoun i bezwen annan ler get, ou annan lanvi, mon anvi sa. Then, ou bezwen demann ou kestyon, ou annan sa dezir vini. Ler dezir in sorti dan ou leker, in ariv dan ou lespri la, ou bliye, parfwa, ou annan ou rent lakaz pe vini, ou annan ou loan, ou konnen, parey en dimoun, mon toultan servi sa legzanp lalkol. Apre ki ou'n bwar ou 12yenm Seybrew la, ou lespri i antre dan en lot staz, ou pale i vin en lot fason malgre ou lestoman plen, ou pou al tir larzan ki ou'n met en kote pour pey sa rent, 100 roupi, 200 roupi, pour ou osi vin kontribye dan sa po pour nou rod ankor sis labyer. OK? So, avan ler, wi, nou annan lanvi, prezan nou bezwen get nou swa. E ler nou get nou swa prezan, nou bezwen get nou kapasite, si nou pou kapab fer li. Me ou konnen mon, tou konman mon servi sa, mon kontan dir ek dimoun, I've been Indian trained entrepreneurship, mon. E ler mon ti pe train in India la, mon pa ti pe zis swiv sa ki zot ti pe donn mwan dan laklas. Mon ti anvi konn the way ki Endyen i viv, akoz mon anvi Endyen ki mannyer i fer biznes i viv. E sanmenm sa mon pous mon bann etidyan pour think like an Indian when you do business. The discipline, guys. Les son bann lezot eleman, communality, travay ansanm, siport kanmarad ki bann Endyen i follow la. But financial discipline, zot vreman maintain sa. So nou, wi, nou pe montre dimoun budgeting, lot, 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 bann size en pe teorik ki parfwa pa tou dimoun ki antre. Nou bezwen bring down nou level to become layman's, ler nou pe eksplik sa bann dimoun, pa neseserman anmenn the best accountant pour vin eksplik zot en bidze. Nou bezwen pran en layman pour eksplik zot en bidze, antre, sorti, ou ti annan de mang la, en ponm la, ki ou fer. E from then on, nou bezwen get nou bann lentervansyon si vreman i pe tous sa bann dimoun. Nou bezwen idantifye nou bann dimoun, lekel sa bann dimoun ki nou bezwen travay avek. Parey, si en dimoun li ganny dan sa mindset povrete, nou bezwen al identify zot. Premyerman, i annan sa baryer sosyal, sa dimoun, Seselwa, i annan pride, ou konnen, nou pa pou vin devan pour nou aksepte nou dan sa group. OK, prezan, annan ler kekfwa nou pe klas li konman dan tim povrete. Ou konnen, parey taler mon ti pe fer referans ek UNDP ler ti vini 20 years ago, ti dir nou, Guys, dan ICCS ti annan uproar, politisyen ti challenge teknisyen UNDP, ti dir pa egziste. Why ki ou pe dir mwan sa dimoun i pov, me selman i annan en flat screen kot li? And that's pour mwan, i, as en Seselwa, as en Kreol, nou pe manz luncheon meat ek dipen nou. Me selman nou still war nou ler nou deor ek dimoun, nou byen sanze. E sa, i sa topik ki nou pe koz lo la ankor, it's the mindset. Nou ki nou vwar, mon krwar ki en diskisyon ki vreman enteresan ki nou pe fer, se ki nou vwar osi, i annan dimoun i, ou konnen, i devlop sa mantalite, ler mon vwar mon kanmarad osi i annan, i devlop en lot kalite, swa i dan bann zalouzi, swa i dan en lot kalite mantalite. E zisteman, nou pe koz lo la aktyelman, nou pou vwar en pti senaryo, konman en pti film, zis pour vwar ki mannyer en dimoun i vwar en lot ki'n ganny keksoz, e li son fason panse anver sa dimoun, e i fer li devlop, ki'n byen, i en koleg ki'n byen depi lontan, me selman apre i devlop li, akoz in war sa enn in bouz en pe pli devan, prezan li devlop en lakoler konmsi anver sa lot, konmsi. So nou pou vwar en pti pe sa senaryo, apre nou kapab koz en pti pe ankor lo la. So nou a retournen ankor en pti moman, nou a get sa senaryo. Tir sapat. Tir sa kit sapat la menm. Ale al zwe lo la, sapat touzour. Joel, ou sa? Mannyer ou ete? Ou pa rapel mwan, nou ti lekol ansanm? Ti dan Beatree ansanm. Ya! Manmay, ale al zwe touzour lo lans, Daddy a koz ek ti kou ek son dalon, lontan mon pa war li. Mannyer ou ete mon dalon, lontan pa war ou menn. Mal frer, ou menm? Lanmenm, lanmenm. Rakont mwan, ki de bon? Pa de bon. Serye frer, bokou problenm menn. Wi, me nou tou nou annan problenm, nou tou nou bezwen struggle menn. Struggle, frer, ou'n struggle ou tou sa letan ou'n fer overseas. Nou, nou ape la ater. Ki struggle ou'n struggle, frer? Ben bon, sa groser loto ki ou pe koul ladan, get mannyer ou pe koul. Me pa akoz mon annan transpor, mon al deor, ki vedir mon napa problenm. Mwan osi mon annan mon problenm dan mon lavi. Kontrer frer la, pa en ti zafer ou a met lo frer? Menn, mon napa nanryen menn, ti annan dernyen 100 roupi, mon aste zafer pour manmay lo lans. Vre menn, mon napa nanryen. Ou parey ou napa nanryen. Menn, mon a montre ou mon wallet menn. Vre mon dir ou mon napa nanryen menn, nanryen, konn nanryen gete. Kekfwa ou krwar mon pe koz lalang, napa nanryen. E oke, ou gard ou de, si ou pa kapab ede. Anyway, hey, dimoun i dir mwan ou pe pike konmela. Mwan? Pike? Ben mwan boug ki pik drog mwan? Savedir sa bann dimoun koz lalang avek mwan. Eh, frer la, get sa. Get sa. Ou'n vin la, ou'n war mwan la. Dan mon imazinasyon pour mwan menm ek mon problenm pour mwan. Sel konversasyon ki ou anvi fer, ou vin koz ek mwan lo pike. Ou'n deza war mon pe pike? Joel, Joel. Gade, man, Joel, ben. Vwala, en pti senaryo aktyelman ase enteresan ki nou'n kapab vwar e i annan bann pti keksoz ki in ganny fer resorti ki nou'n kapab apersevwar osi dan sa pti senaryo. Alor, mwan, si mon pou adres mon de dimoun, Msye Naidoo, menm kekfwa si ou pou dir nou en pti pe, ki ou'n kapab retire en pe from sa pti senaryo ki nou'n vwar? Well, mon apresye travay ki'n ganny fer zisteman pour prezant larealite dan lasosyete ozordi. I annan bon pe keksoz ki'n ganny dir ki i arive souvan. E dan sa skit ki zot in fer, i montre de diferan mindset. Enn kot en dimoun in bezwen travay pour li ganny sa ki in gannyen, e en lot, i pa neseserman pour en rezon ou lot, i kapab, an sa ki konsern traze lavi ki li in swazir, ki'n met li dan serten sirkonstans. E i osi demontre pour dir ozordi, Sesel kot in arive, nou annan en problenm adiksyon, kot nou bezwen fer tou sa ki posib pour nou kapab adres sa size, akoz nou war pour dir ki nou popilasyon ozordi sitan vilnerab. Mwan osi, lo en baz personnel, mon'n etidye avek bann marmay ki i annan sa nivo akademik bokou plis ki mwan. Zot ti kapab ariv bokou pli lwen ki mwan dan lavi, me malerezman, pour en rezon ou lot, zot in soumet zot avek drog e in afekte zot dan en serten sans ki'n anpes zot atenn zot lobzektif dan lavi. E ankor en fwa, sa laspe finansyel i vini, zis akoz en dimoun i annan bann byen materyel, pa savedir ki son lavi i en lavi ki ere, parey in ganny fer resorti. I ti pe dir ki, kantmenm mon annan tou sa la, mwan osi mon annan mon problenm. So, tou dimoun i tant pour judge a book by its cover, e krwar pour dir ki sa dimoun, tou keksoz i parfe dan son lavi. Ditou pa, li osi annan bann difikilte ki li pe fer fas avek. Me pa pe soumet son soufrans avek lalkol, ouswa drog, ouswa bann move vis ki sitan fasil pour tonm ladan, me plito zot annan, mon panse, i bezwen annan en nivo lafwa. Larelizyon osi zwe en rol, en laspe spirityel dan lavi, i osi zwe en rol. Ouswa lafason ki son paran ti'n elve li, i kapab totalman diferan avek lafason ki li in ganny elve. Ouswa, i annan bann lenstans kot en zanfan i kapab sorti dan en fanmir kot manman ek papa, toulezour zot annan en konfli ant zot, me selman sa zanfan li menm li, nobou kapab, baze lo frekantasyon ki osi zwe en rol dan devlopman en zanfan, kapab retir li dan sa move eleman kot i break the generational curse. Sa i en keksoz ki pou bezwen ganny fer dan sosyete ozordi, to break the generational curse pour bann zanfan, e i annan plizyer zot ki nobou kapab atenn zot, lo en laspe akademik, zot bann lobzektif dan lavi, be ler ou pe get son background, i annan posibilite ki paran, toulede paran in tonm dan adiksyon, ouswa i annan bann laspe domestic violence, me selman sa zanfan in ganny akonpannyen lo en serten laspe pour li ariv kot i dwatet arive. It's quite a vast, dan sa video ki la, i annan en konversasyon enorm ki nou kapab fer, mon krwar si mon konmans koze, zanmen mon pou fini. Yeah, bien sir, definitivman. Mon krwar la mon bezwen pas laparol ek Msye Rosario. Anyway, pour mwan, it's a great storyboard. I pe demontre realite Sesel, kot parfwa nou, nou pa'n ed nou lekor, prezan ler nou war lezot i bouze, nou kree diferan sirkonstans. Me ler mon'n ekout Onorab la, i fer mwan mazinen en topik ki toultan mon pe koz lo la now, in fer referans ek sa post Facebook ki en realite. Sak fwa mon pas la bann realite, mwan, selman mon met li dan mon fason. Dimoun Sesel i bezwen konn son why. What is your purpose lo sa later, dan sa lavi? Ki obzektif, ki ou anvi? Akoz si zis nou les en dimoun i viv, i leve bomaten, i fer menm routine, people need to know their why. Akoz dan sa clip la, i enteresan, taler konmansman nou'n koz lo la, li, i en paradi, i pe fer son refleksyon, tou son problenm. But again, pour deal ek problenm, i annan sa dan mindset, i annan son negatif ek son pozitif. We need to look at the positive side, the positive thinking. OK? Akoz si en dimoun kan ou demann li, "Bro, ki mannyer ou ete?" I dir, "Mon mizer, mon menm, personn pa get mwan." Ou pou reste mizer. Ou pou reste mizer. Akoz mwan, as en environmentist, en, nou focus lo power of the mind. Kekfwa ler nou, nou met nou lespri dan keksoz pour nou achieve, nou fer sir nou achieve. So, si ou pe dir ou fay, ou mizer, ou isi laba, la mon pe debout ek tou mon problenm, problenm pou reste li. You need to wake up and live. You need to wake up, al fer keksoz pour solve ou problenm. Parey tou kou nou dir, i annan dimoun ki vreman i pa kapab li, i vilnerab, e sanmenm sa Leta i annan bann safety net, i take care ek sa bann dimoun. Prezan, nou pa kapab kontinyen, parey mwan, mon servi sa mo market pour fer dimoun krwar, be ou osi ou bezwen follow, al met laliny pour ou ganny welfare. Non. Ou konnen ozordi, si bomaten nou'n koz lo sa statistik ki mon'n dir zot, poverty was at 40, and 2, 3 years ago, in come to 5%, nou bezwen gete ki'n arive pour sa figir sanze. Bon, nou pa zis bat lanmen, ki'n arive. Be mwan, mon annan en group dimoun an partikilye, sirtou mon pou single out de dimoun ki mon'n travay avek, i annan Madanm Azemia, Marinella Azemia, mon annan Madanm Elizabeth. Sa bann dimoun in zwe en gran rol li. E pour mwan, la ozordi, mon pou lans en rapel avek gouvernman, wi, pe fer en kantite, me nou bezwen met nou larzan kot nou problenm i ete pour nou rezoud, en. Sa bann dimoun koumsa, bann, zot focus ek social entrepreneurship. Area ki Sesel, kekfwa nou ignore or nou pa konnen. OK, mon'n deza, ler lalwa ti pe fer transformasyon SENPA pour vin SA, mon ti ganny sans fer validation, mon ti dir dan zot bann lobzektif, i mank social entrepreneurship. Me zot ti dir mwan en rezon, in fini kot Attorney General, pa pou kapab deal avek, but social entrepreneurship is the key to deal with sa issue poverty, social problem. OK, kot nou kapab met dan fanmir, annan de frer, zot pa travay, zot dir zot annan problenm sosyal, si zot a able person, mwan, personally, ek mon lekip, ou konn sa byen, nou team, nou kapab vini empower sa dimoun, demen nou pou bat lanmen ler nou pou war sa bann dimoun i osi ganny son loto. OK, so that's the focus ki nou bezwen, parey mon dir, met larzan kot sa bann problenm i ete, e ankouraz ankor Madanm Elizabeth, OK, mon tir mon sapo avek li, mon donn li mon entrepreneurial salute, in fer kantite, kantite sirtou pour bann madanm, OK, ki'n ed zot debout lo zot lekor. Sanmenm sa kekfwa, but selman we need credible information, facts, kwa ki'n drive poverty, kot ti'n ganny dekri from 40% to 5% 2023. So nou bezwen asize gete e kot bann good intervention in antre, kot nou bezwen eksplwat li plis. Akoz pour mwan, mon ti a kontan pe viv Sesel kot tou kou ler nou dir nou fer byen, nou fer byen, nou bat lanmen, the poverty line pa pase lo Sesel. E wi. Nou topik ki nou pe koz lo la, poverty mindset, vreman vast, e bann topik ki ale ziska i endefini, anefe. Me mwan osi, mon ti a kontan kekfwa konnen ki nou bann dimoun, nou audience ki nou annan aktyelman, si zot ti annan okenn kestyon, zot ti a kontan demann nou de panelis e partaz en pti pe. Msye Rosalie, ou'n koz en pe lo statistik, e nou tou nou konnen pour dir statistik i ganny manipile. Ou konnen ti annan en resers lo, pa en resers, so lo Venezuela, mon krwar, kot bokou infanticide, mon krwar mon pe dir byen, in arive, e fason ki zot in solve sa problenm, i dir dokter pa kapab deklar en piti mor. So, from today, the next day, infanticide in fini. So, statistik osi, anler i annan, i pa vreman sa larealite ki annan dan nou sosyete. E mizer ek lapovrete, i de keksoz, i annan dimoun ki li, i dir ou i mizer, i napa larzan. I dir ou i pov, selman i oke li. Son kanmenm son lakaz ater, i later, selman i prop. Son bannann deor pe ganny netwaye, i viv byen, selman nou pou klasifye li konman mizer. Mon krwar sanmenm sa ki pe koz lo bann zafer sa mindset. E son lenvers, ki pour dir sa dimoun ki li i kapab travay, ki pa travay, ki li i la, i pe dir ou gouvernman pou donn mwan li. Or, mon pa bezwen ale, mon fer de louvraz par kote, taler mon ganny mon pti kas, mon soz. Epi ou ti pe koz lo zafer, mon krwar bann side hustle, kot dimoun zot annan bann pti side hustle par kote ki fer lo zanfan. E bokou dimoun pa konnen ki mannyer pour fer sa. Kekfwa ou, lo ou leksperyans, kekfwa ou ava eksplik nou ki mannyer pour en dimoun kapab ganny kanmenm en passive income as well. OK. OK. Mon a pran sa dernyen kestyon. Mon konnen dernyen fwa mon'n dan en forum, mon ti lev sa pwen about the informal sector. Ki nou bezwen fer, i annan en kantite, nou'n war, mon'n tann Minis Tourism koz lo bann keksoz ki mon'n apresye in sorti, in dir fran, where's the problem? So, i annan sa bout kot ou transform en informal sector into, ou formalize li. Be nou napa bann policy. Menm Minis Entrepreneurship ti dir mwan ki, yeah, we need to work along pour nou ankouraz dimoun annan de lezot job. Kekfwa annan ler nou annan bann policy, bann lalwa ki restrikte ou. Parey ler ou'n konmans tous pansyon, ti annan en letan ki dir ou pa pou kapab kontinyen travay, but now it's open. Me selman la ozordi i dir ou, ou pa pou kapab kontinyen kontribye dan pension fund ler ou'n fini tous pansyon. OK, me we just need to formalize in the area. We need our people ki bann policy makers ek bann boug ki fer aksyon. They need to understand entrepreneurship. Tou kou mon pou dir sa. Akoz mwan mon'n train lezot dimoun, somebody from nobody. OK? Mon'n fer li vin pre pour vin en milyoner now. OK? Akoz sa dimoun in swiv sa bann prensip, ou pa, pour mwan, as long ki sa business mindset i pa immoral and illegal. OK? Sa sel de keksoz ki ou bezwen. Sa biznes ki ou pe fer, i pa imoral, i pa ilegal. OK? But, dan the journey of entrepreneur, Leta i bezwen understand parfwa ou bezwen bend the rules. Ou konpran? I annan en brans dibwa dan semen, mon napa en chainsaw ki mon pou koup li, mon a pas anba la. OK? Kekfwa annan ler nou al en pti pe an deor, ou ganny mete, akoz i annan rule of law ki ou bezwen swiv, ou ganny mete dan ou context. Me what we need pour solve sa issue ki ou'n dir, bann pti side job, sa nou pe koz entrepreneurship, bann dimoun pe travay. Parfwa mon donn legzanp, bon, ou konn dimoun La Digue, ler i sorti son travay, bomaten in leve, in fer son sanmousa, in met dan pti tuck shop li. I ganny en pti income la li. I al travay, fini midi. Midi i al kot en madanm, i al drese. Tanto i al kot lotel, i al fer mizanplas. I esper lotel fini servi manze, i fer debarasman, kot i al lav bann lasyet, lot, lot, lot. Ou konpran? I annan en kantite sa. Kekfwa annan ler gouvernman i ferm en kote lizye, akoz tousala i subject to income tax. Me parfwa nou bezwen ferm en lizye, kekfwa nou les sa pase, as long ki sa dimoun i happiness. As en antreprener, ou drive ou lekor, ou fer tou sa bann keksoz pour ganny success, me selman it comes with happiness. Mon krwar i annan en kantite keksoz aktyelman ki'n fer resorti, ki'n ganny fer resorti ki, mon krwar i soulaz zorey en kantite dimoun, letan zot pe tann sa bann keksoz. Nou pou kontinyen aktyelman pran en pti pe bann kestyon avek bann dimoun. Bon, premye keksoz, mon ti a kontan dir Msye Rosalie train mwan pour mon vin en milyonner. Mersi bokou. Apre, mon ti a kontan, konmsi mon ti a kontan dir sa progranm TVET ki zot pe fer dan lekol, mon war li en bon zafer, en bon keksoz. Mon konnen ti annan development scheme pour bann marmay avan. Mon krwar i ankor pe go on. Me selman sa TVET, about entrepreneurship, i en bon keksoz pour marmay mazin lo la, akoz i en lot level devlopman, zot kapab fer zot prop keksoz, e sa i vreman bon, akoz ou war plizyer sa bann zanfan, ler zot fini la, zot pa konnen kot zot pou ale, oubyen pa ler zot al dan lemonn travay, me selman zot ganny still kategorize, akoz zot pa akademikman bon, me la zot ava annan en lavans pour zot kapab devlop zot lekor zot menm. So, pour mwan, sa i normal, i bon, en bon linisyativ. Me petet en pti lapel pour Minister Ledikasyon, zis vin en pti pe pli agresiv, sirtou avek zot bann teachers, mon kapab dir, pour marmay kapab war ladiferans, war son benefis pli byen, kekfwa zot a pli serye, pli follow up, ki kekfwa i ava annan en pti sanzman dan sa direksyon. E apre, pour koz lo poverty mindset, mon kapab dir i annan keksoz pour fer osi avek nou kiltir en bon pe. Nou'n etabli sa mindset ki nou bann travayer, plizoumwen. E nou travay ziska lafen di mwan, nou ganny en saler, toultan nou annan sa dan latet. Nou Nou'n grandi koumsa, nou'n grandi pour dir bann dimoun etranze ki vini ki fer biznes, nou travay pour zot. Me nou war progresyon, bann Seselwa pe pran kontrol. Me selman i mank en pti pe, en bon pe platform pour nou kapab, i mank en pe lenformasyon, parey ou en konsiltan, mon pa ti konnen i annan sa, konmsi ou kapab al ver sa bann dimoun, kekfwa vin en pti pe pli vizib, kekfwa dimoun ava kapab debrouye. Mersi. OK. Msye Kat? Anyway, mwan, mon apresye franchman bann keksoz ki'n sorti. Mon krwar i enteresan pour lamas popilasyon Seselwa konpran sa bann zafer ki pe pase otour nou. E mwan, avan mon al pli lwen, mon annan en pti sanson pour sante, en pti bout. Apre mon pou koz lo en pti bout. All right. Sa i ed nou pour nou kapab konpran letan, par egzanp, lannen i arive, Nwel i arive. Ki nou fer, nou swet bann dimoun Happy Christmas, Happy New Year. Ki nou pe swet zot? Nou pe swet zot bann bounty, bann bon keksoz. All right? E sa i tir nou dan sa povrete mindset, si ou le, dan bann lokazyon, e dan nou pe swet sa bann zafer. Me selman i annan en lot keksoz ki nou pa pe pratik, se nou action plan konman individual. Nou travay dan en biro, nou ganny demande pour fer nou action plan, se pa one term, se pa kwa, one year. Me nou menm, nou dan nou lavi, nou napa en action plan. Nou leve bomaten, nou viv vire, konmsi en soz, OK? E avan mon al pli lwen, mon a sant sa pti bout sanson. I dir, mon pou sant en lavwa ba, parey nou pe koze la. I dir, bomaten arive, pou leve, remersi nou Bondye pour proteksyon, nouri nou lespri avan depar, met nou anform pour gran lazournen. E letan nou tonm dan gran lazournen, nou bezwen annan en plan pour mars ladan ziska minwi avan nou al dormi. Vwala. E lot keksoz se, nou vwar ki dan nou lavi ozordi, nou pa pe rekonnet nou prop valer. Akoz mon annan en zanmi vreman ki ankor vivan la, en zour mon pas kot li, i dir mwan, "Ese, man, be sa lavi demann mwan mor, mon frer, demann mwan ale." Mon dir, "Ou la, be sa ou pa demande sa." Prezan, mon dir, "Be ou'n prepar ou pour ale?" Akoz, par egzanp, nou al pran pasaz, nou al fly. Nou prepar, nou rod nou tiket, nou rod nou biye. Mon dir, "Ou'n prepar ou pour ale?" I dir mwan, "Be ki mannyer mon prepar mwan?" Mon dir, "Be fer resers, mon frer. Annan en zafer ki ou bezwen demann Bondye pour prepar ou pour ale." All right? Boug i dir mwan, "Be, ou konnen i vre?" Sa ve dir, i aplik son mindset sa. Son poverty mindset, pour li war sa konmsi i ale without nothing. Pov la, move pov. OK? E mwan, mon konsol li, mon dir, "Be, msye, ou bezwen prepar ou. E ou preparasyon, se ou menm ki konnen ki mannyer ou prepar ou." All right? E sa i anmenn mwan lo en nivo ki, ti annan en sanson Third World i sante, i apel Mind Over Matter. OK? Mind over matter. Sa ve dir, nou mindset li, i bezwen over tou sa bann matters ki otour nou. Depi nou larises, parey ou pe dir, teach li pour li vin en milyonner, sa son mindset. OK? Me pour li vin en milyonner, i deza milyonner. E pa, i pa konnen. I pa ankor dekouver. I deza en milyonner, e nou tou nou milyonner. Konpran? Me selman fodre nou dekouver nou larises. Nou larises, i anndan nou. Sa ki nou prodwi anndan nou, sa ki nou viv avek, e sa ki nou delivre. Konpran? E poverty mindset, i baze lo negativite pour mwan. Pirman negativite. Akoz, si nou ganny lapovrete mindset, se akoz nou pa pe anrisi nou menm. Pa pe anrisi nou menm, parey nou get sa video la, en senaryo ki nou pa pe anrisi nou menm. Parey sa msye ki i ti oke, boug pe fatig li, boug montre li son pers i vid, li, i pou lakouler, i ale, i ti met dir, "OK, my friend, napa problenm, mersi bokou, polites," sa ve dir, konpran? Be sa i anmenn nou ki i depan kantite bann konesans ki bann dimoun i annan, the goodness of God. Akoz si nou annan sa value, sa quality, sa attribute, ki bann kalite ki pou fer nou grow up avek larises lespri, ki pou tir bann poverty mindset dan nou. E nou ale. E lot zafer se, nou bezwen konpran pour dir nou isi lo later, nou pa sipoze pov, nou. Pa sipoze pov ditou. Akoz nou deza ris. E pli gro poverty ki egziste lo later, mon ti a kontan demann panel pour dir mwan, what is the greatest poverty? E si panel pa kapab reponn sa, mwan mon annan larepons, mon konnen panel i en pe pou ganny difikilte pour reponn sa. OK? E mwan mon a reponn, the greatest poverty is the absence of the knowledge of God. Si nou ganny sa konesans, sa knowledge of God, nou pa pou santi nou vreman dan povrete. E tou sa ki nou pou fer pour nou, i pou en avantir goodness. Savedir tou de bon, nou dir Bondye, tou keksoz i made very good. E ler i good, nou pa pou santi nou dan poverty. Mersi bokou. Vwala. Mersi, Msye Kat. Vreman enteresan. Nou a pran dernyen kestyon avek Chad, e apre nou ava koz nou panelis. Parey nou konnen, letan i vreman toultan limite pour nou. So. Yeah, mon toultan letan mon annan, parey mon fer mon pti side hustle, mon osi, mon debrouye, mon fer isi, mon fer laba. E en keksoz ki mon toultan pran legzanp lo la, se bann peser, parey Msye Rosalie in koz lo la. Bann peser, zot annan en tandans pour servi enn pour mwan, enn pour ou, enn pour bato. Akoz bato osi pe travay. E si bato i aret travay, nou toulede nou pa pou ganny larzan. So, toultan dan tou pti keksoz ki mon fer an deor, e sa mon war i agree ek mon pos, e letan mon fer sa, mon fer mon louvraz, mon dir, OK, sa pour mwan, sa pour mon loto. Akoz nou de ki'n al travay. So, i bann pti keksoz koumsa, letan mon kalkil mon larzan, kouma mon pou balans mon bidze, i ede pour mon fer li en pe, i fer li pli fasil pour ou kapab tally ou kantite depans, epi ou kantite larzan ki ou pe gannyen. So, i bann senp pti keksoz anler ki mon war dan lasosyete, akoz sa bann peser, sa bann letan ti napa sa lentelizans parey nou ti pe dir. Selman zot in ase malen pour zot kapab fer keksoz koumsa. So, sa i mon pwen ki mon ti anvi met devan. Vwala. Mersi bokou, aktyelman, Chad. Mon ti pe koz lo ledikasyon, parey mon tann Onorab in koz lo la. Pour dir en zanfan i kapab ganny afekte dan ledikasyon si i annan poverty mindset dan lakour, e sa i kapab afekte li. An menm tan osi, i kapab dan lot sans pa afekte sa zanfan. Sa zanfan i kapab bright, menm kan i annan poverty dan lakaz. E li pou vin bright toultan. Apre sa ki Msye Rosalie ti koz lo la, zafer low income. Sa i vreman fantastik. Selman ou gete dan nou sosyete, konbyen la ki ariv sa. Lontan bann dimoun ki low income, zot servi byen zot larzan. Si ou parey mwan lontan, mwan osi mon ti ganny low income. Konmela mon well off, Onorab i konn byen, mon well off konmela. Ou konpran? Parski mon ti met, par egzanp, msye in dir la, mon ti enn laba, enn isi. Pour mon kapab aste mwan en fwaye. Ou konpran? E konmela mon oke. E si konmela nou bann zanfan ti swiv parey nou bann dimoun lontan ti fer, konmela ti pou napa sa problenm. Nou le al bwar ziska ler pour nou fini tou nou larzan. Nou bwar plis ki nou gannyen. Nou income i 6000 e kek roupi, nou bwar pour 7000. Nou pa ti pou ariv sa problenm. Nou bwar nou pour 2000, nou kit 4000 e kek lanmenm, ou war. Se sa ki mon ti anvi fer sorti. Me si sa i ti parey nou swiv nou bann koutim dimoun lontan, nou ti pou lwen konmela. Nou ti napa sa mindset poverty. Thank you. Vwala. Mersi bokou, aktyelman. Alor, nou de dimoun ki pa, nou a konmans avek Msye Naidoo aktyelman pour partaz en pti pe. Mon vreman kontan bann refleksyon ki'n ganny fer. Non selman zot in poz kestyon, me zot in reflekte lo sa ki'n ganny diskite, zot in osi donn zot perspektiv pour zot, akoz poverty mindset i en size ki nenport ki dimoun dan lasosyete ozordi i kapab abord lo la, e koz lo la, e met zot perspektiv a sa ki konsern sa size. Premye pwen, se TVET, byensir, i en bon linisyativ lo Departman Ledikasyon, i annan en ta panse par deryer sa linisyativ, akoz o konmansman zot ti oule fer li vin en lekol apar zis pour TVET, e apre i annan bann retar pour en rezon ou lot, me la zot pe roll out. Mwan mon krwar i enportan pour demontre ki kalite lenpak pozitiv i annan dan lavi bann zanfan ki pe pas dan sa progranm. To show what is the success stories pour ki kapab atrakte lezot zanfan pour osi swiv sa pathway, me i enportan ki mannyer eski nou pou akonpanny zot ler zot in fini sa kour dan lemonn travay, akoz sa i reste enn bann pli gran lobstak. E mon konnen pour dir lo kote Departman Lanplwa, i annan serten linisyativ ki pe ganny pran pour kapab akonpanny sa zanfan. Me i ankor reste lo sa zanfan ki'n vin antre dan lemonn travay pour dir ki premye laport ki mon tape, mon sipoze pe antre dan travay. I pa mars koumsa. Ou bezwen tap en douzenn laport, ou bezwen persiste pour ou kapab antre dan lanplwa. Because ou pe met ou non devan avek lezot dimoun ki osi annan menm nivo konpetans. E wi, nou konnen pour dir i annan diskriminasyon parfwa ki arive, me i bezwen annan bann mekanizm ki an plas kot ou bezwen pas kot Departman Lanplwa pour met sa devan. Me tan ki ou pa ankor tap en douzenn laport, ou pa pou kapab dir mon pa pe ganny travay. So alor sa i en valer ki nou bezwen enkilke dan nou zanfan osi pour zot kapab konpran mannyer the job market i ete, e osi the pathway atraver TVET i en keksoz ki ekstrememan enportan. Nou konnen pour dir dan lepase, i ti annan vocational training school, lo kote politeknik, nou konnen pour dir lepok lontan koumsa ki zot ti pe fer. So nou pe senpleman reentrodwir bann keksoz ki ti pe mars a en serten peryod letan dan nou pei, e nou pe reentrodwir li avek lespri pour dir dan sa direksyon nou kapab bouze. E an sa ki konsern milyonner, mon krwar, premyerman, ou bezwen aste, ou konnen, ou bezwen aste sa tiket lotri avan ki ou kapab annan lekspektasyon pour dir dan sa douzenn pri ki la, mon pou ganny en sans pour mon kapab ganny en pri. E ankor en fwa, i vin lo baz probability. Ou kapab annan en nide, lo pli bon nide, me lafason ki ou vann sa nide ek sa konsonmater, kot i kapab annan lezot dimoun ki ou bezwen compete avek pour ou kapab vann ou prodwi. So, lo sa size ki la, mwan mon panse linisyativ bezwen sorti lo zot kote, me par la otour, ki mannyer eski ou sirmont bann lobstak? Mon panse se sa lanfaz ki Msye Rosalie i mete dan son bann kour pour ki kapab prodwi sa rezilyans lo en laspe mantal, akoz ou bezwen fer fas avek en kantite difikilte ler ou pe fer marse en biznes ouswa nenport ki linisyativ. Dezyenm pwen, ti lo Bondye. Mon ti'n dir pli boner pour dir sak dimoun i bezwen annan, mon pa pou dir ki nou tou nou enparfe, napa en dimoun ki lo later ki parfe. Nou tou nou annan defo, nou tou nou annan nou defayans pour nou konman bann endividi. No one is perfect. Me selman i bezwen annan serten valer ki ou bezwen atas ou avek. Mon krwar ler ou met Bondye dan ou lavi, i akonpanny ou dan tou bann desizyon ki ou pran. Mon ti'n war Msye Fadi Brennan dan skit ki'n ganny fer. I ti'n fer en dokimanter ki'n fer Sesel antye koz lo problenm drog pour en semenn. Apre ki'n arive, tou dimoun in bliye. Me son travay ki'n fer, ler ou al lo YouTube, se pa konbyen mil dimoun, napa, mon pa krwar i annan bon pe video isi Sesel ki'n ganny prodwi, ki'n ariv lo lakantite views. Mwan, lo mon kote pour mwan, atraver distrik, nou'n fer en progranm avek 40 zenn. E ler zot in lev lanmen pour dir ki kantite dimoun dan lafanmir i dan sibstans ouswa drog, at least a good 45% lifted their hands. Ki en gran konsern ozordi. E si nou pa adres sa laspe ladiksyon, ler nou pe koz lo mindset, mon panse pour dir ki laspe mantal en endividi, the mental health of a person, ler ou annan depresyon, par egzanp, automatically you're going to have a negative lens. And you do not know that you have depression as a disease, because it is an illness, e ler ou pe regard lavi otour, i fer nou an total, be ki mannyer eski sa dimoun i pou kapab sirmont sa? Parey nou'n dir pli boner, mindset, sa laspe poverty mindset, i kapab ganny konekte dan tou sort kalite direksyon. E mwan, pour mwan, personnelman, mon krwar sa dan li menm, i kapab vin en size atraver social studies, kot ou al dan tou dimansyon, akoz even the mental health of a person, en endividi, i annan en lenpak lo ki mannyer eski ou persevwar lavi. Ouswa i annan serten dimoun ki annan anxiety, i kapab social anxiety, i pou anpes zot, kantmenm zot annan sa abilite pour vin devan, pour fer le neseser, senpleman akoz dan son lespri, i pe zwe dan diferan senaryo kot i santi, ler mon vini, ler mon dir sa, dimoun i pou persevwar mwan otreman, e zot pou annan bann kritik ki negativ ver mwan. E ledikasyon, nou bezwen met lanfaz lo ledikasyon. Ozordi, mon santi ki i enportan pour montre, pour dir ki when you take your studies seriously, you can achieve all that is possible. E dan konteks Sesel, ler nou regard the job market, ozordi si ou kalifye konman en avoka dan konteks Sesel, i ekstrememan fasil pour ou ganny en bon lavenir. Akoz nou konnen pour dir deza nou annan en zenerasyon ki pe aze, zot pou bezwen pran zot retret, and then you have a big pool that can enter the field. Be dan bann lezot pei parey Sri Lanka, zis pour fer zot bar examinations, ou annan pros 6000 zelev ki sorti, ki bezwen compete in a job market kot i annan sote 80,000 sote avoka. So, ou kapab mazinen pour sa bann dimoun, kantmenm zot annan zot konesans, zot bagaz neseser, zot antre dan en job market kot ou kapab dir en konpetisyon agresiv ki pa pou neseserman permet zot fer sa kantite reveni ki zot kapab fer. Tandis ki dan konteks Sesel, we are quite unique in that sense that opportunities are everywhere. And if you have a positive mindset, you can tap into these opportunities, because if you don't do it, e kekfwa Msye Rosalie i kapab konfirmen, nou pe koz lo nou lidantite konman en pep, konman en nasyon. We stand at the risk of losing this. E nou pa kapab les sa arive. Mersi. Primo. Mersi bokou, aktyelman. OK, I'll be brief. Yes. And premyerman, lo sa issue peser, pour mwan, i enn bann best business model ki mon'n analize, sa zafer diviz an trwa. I mars fantastik. But, ou konnen, pour mwan, bann fermye e peser, nou bezwen sanz sa mindset kot nou think, mwan peser, mwan lapes, mwan fermye, mon plante. We need to think of it as with the entrepreneurial mindset. En lantrepriz sa. Sa madanm in dir mwan, i le kontakte mwan pour vin en milyoner. Larepons se, pour become en milyoner, i tou depan lo ou menm. Mwan, mon ava gid ou, me mwan, an partikilye, mon pou donn ou en liv, Think Rich and Grow Rich, en? Lir sa, ou a war ki mannyer pou sanz ou mindset, en? E bann dimoun ki pe ekout mwan, sirtou bann zenn, dan ou lavi, ler mon pe dir ou, why, ale al focus pour become a millionaire. OK, akoz entrepreneurship, i annan en limit ki dir ou, it's about success and happiness. E tou kou mon anvoy en zenn al get sa liv In the Pursuit of Happiness, Will Smith, ou a war the struggle that you have to go through with the emotion and everything. Me i en deal enteresan, i gou, me i serye ler ou'n antre ladan. Yes. OK, kekfwa zot war mwan, mon challenge bann ladministrasyon, bann gouvernman, konmsi ler keksoz pa pe marse, i non akoz I get emotional about it, i dan mon leker sa deal, and I know si ou tous en keksoz out, ou pou ganny kouran pou tap ou. But finally, lo sa issue lentervansyon divin, i en topik ki mon ankor pe fer en kantite analiz lo la. Wi, Bondye i prezan dan tou keksoz, si ou krwar ladan. E mon toultan gid mon bann dimoun, mon bann students, pour zot get sa laspe divin. Apre, anmenmtan, i fer ou as en imen konnen ki ou ete. Ler ou gannyen, ou bezwen get sa ki deryer, en. I annan en de ou frer i ankor deryer laba, ou konman en antreprener, ou atrap son lanmen. Akoz devan Bondye, i get ou bann good deeds ki ou pe fer. OK? Me selman, an zeneral, pour mwan wrap up sa issue poverty, mon pou dir wi, non, nou annan poverty, mon konnen in ganny exploited, OK, dan en fason, avan sa, e prezan nou pa pe koz lo la. Me mwan, ler mon'n al fer mon pti resers lo UNDP, mon'n al dekouver ki sa last 2, 3 years, every year i pe desann, in sorti 14, vin 5, 5.2, 5.9. Sa bann point la, i efektiv. Savedir, nou napa 1000 dimoun Sesel, plis ki 1000 dimoun ki nou pe kategoriz li dan poverty line, nou annan sa issue welfare, wi, nou bezwen, konmela, i napa sa gran labi, me selman nou ti remarke, konmansman 2020, dimoun ti pe konplent, ler nou ti pe tir sa bann fasilite, bann lezot fason, la nou pe al mizer, nou pou tonbe, but non, I pa'n arive, guys, nou bezwen get realite statistik ki annan. Prezan, as the state, we need to go in depth. Mwan, mon anvi konnen, mwan, akoz statistik, ler ou ganny li, lenportans se ki mannyer ou analiz li e enterpret li. OK? So, prezan, mwan, mon anvi konnen ki'n arive, eski in en mazik, sorti 40 pour vin 5, ki'n arive. E pour mwan, si ler nou al dekouver ki'n arive, nou bezwen eksplwat li, ki pour mwan, as en Seselwa, mon ti ava kontan and feel proud. Zanmen ankor nou dir i annan Seselwa ki anba poverty line, ki UNDP i set at 2 dollars a day. 2 dollars ozordi i 30 rupees. OK? 5 years ago, nou dolar was dan bann 18 an montan, 19, 20. For 5 years, it's been stabilized at 14, 15. That's a good deed. OK? Me mon pa ti ava anvi ankor. Wi, i annan bann difikilte, nou annan en gro issue ekonomik Sesel ki nou apel sa cash conversion cycle. Cash ki pa pe roule. So, Labank Santral i bezwen al analize, be kot sa larzan pe pri? OK, tou kou mon dir, annan dimoun i demann, be ou konnen ki bor, wi, be selman i en pti pe controversial pour koz lo la an piblik. Larzan pa pe roule, guys. I pe stuck somewhere ki pa pe roule kot tou dimoun i gannyen, but selman annou pa get larzan, akoz taler mon'n ganny lo sa stat, mon pou dir ki sa rapor i multidimensional, en poverty index ki pa get zis finans, i get bann aspe sosyal, lot, be UNDP in target nou pour bann social ill parey konsomasyon bann illicit drugs avek lansentman anba laz. Ou konpran? Konman en zenn fi 14 an, 15 an, i pa ankor ganny kapasite pour produce pour son lekor, i war li ansent, i annan en zanfan, definitivman sa paran ki pe struggle pou annan en lefe pour li provide dile ek bann lezot allied bill, but i pou al kot welfare. E la nou tou pou kontribye pour li, so savedir i ganny mete dan sa kategori. So, i multidimensional, en? Thank you very much. E wi, vwala, en size ki'n vreman enteresan e bokou ledikasyon in ganny fer resorti atraver sa. Nou, nou pa pe la pour aktyelman dir ki nou napa, nou'n tann dir, pa vedir ki nou napa lapovrete Sesel, me sa mantalite ki nou bezwen sey aprann pour nou kapab sanz li. Nou, nou annan nou de dimoun ki'n vreman partaz bann pwen vreman pertinan aktyelman ozordi, e nou bann dimoun osi ki'n demann bann kestyon vreman enteresan. Alor, nou, nou pou dir mersi nou de partisipan, Onorab Satya Naidu e Msye Peter Rosely, pour ozordi partisip ek nou dan Link Up, e ziska laprosenn fwa. Mersi bokou. E wi, vwala, bann dimoun kot lakour, se isi ki nou termin sa enn topik dan nou sesyon Link Up. Ozordi, nou ti pe koz lo poverty mindset, en topik ki'n vreman vas aktyelman. E mon esperan ki bann dimoun in kapab aprann serten keksoz e devlop bann mantalite pour nou tir sa lespri nou pov, nou vilnerab dan nou latet. Alor, mersi bokou pour swiv. Ziska laprosenn fwa.